Halo guys, welcome back to my channel YouTube. Oke, sebelumnya guys, aku mau ngucapin Happy New Year 2025 buat kalian. Semoga kedepannya kalian selalu nonton channel aku terus, setia menonton Armila Official, Hobbing dan Grihorin. Terus juga untuk yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Aku doain kalian lebih baik dari tahun sebelumnya, lebih dilancarkan rezekinya, lebih diberi kesehatan selalu dalam lindungan Allah dimanapun kalian berada. Oke guys, ini kita bakal coba buat kan aku ada dua labubu ya, yang satunya abu-abu, yang satunya nih yang paling serem nih guys. Nih tuh mukanya tuh full dijahit benang merah. Dan kali ini ya guys, ya kan jarang banget aku nyatuin kedua labubu ini bertemu. Dan ini kita bakal taruh dulu dua labubu ini, dan kita bakal coba buat taruh perekam suara. Ini ada nyamuknya, ya Allah. Benar-benar hujan guys, serius. Ini ngeri-ngeri setup, ini kayak ngeri-ngeri setupnya. Ngeri-ngeri setupnya tuh kayak apa ya guys ya? Terus dia kan kayak gerimis, hujan, terus malam yang bener-bener gelap. Jadi kan kayak kayak banyak makhluk. Nah, sini kita bakal coba taruh dulu labubunya, dan kita taruh ini ya guys ya. Rekam suaranya di depan labubunya ya guys ya. Kita bakal coba play. Terus sendiri anjir. Oke, langsung aja kita bakal taruh perekam suaranya di depan labubunya ya guys ya. Gila, ini serem banget woy. Serius, ini creepy banget. Dan kita juga di deket pohon yang besar gitu guys, seperti biasa. Jujur ini aku merinding banget, gak tahu karena melihat kedua labubuku yang serem ini kali ya. Kalian bisa mendengar suara hujannya kan? Dengarkan pasti kalian guys. Ada bayanganku guys di atas guys, serius. Aku baru tahu ada bayanganku di atas. Ini lucu banget woy. Ini walaupun mati tapi tetap berjalan ya guys, suara perekamannya. Aku ngeri-ngeri tutup guys sini guys, serius takut aja guys. Habis lagi. Soalnya itu aku nggak ngeliat kejanggalan di kedua labubu ini ya guys ya. Apa karena belum ya? Tapi ini kita bakal coba dengerin suaranya guys ya, karena itu suara itu mendeteksi makhluk yang di dalam labubunya. Oke? Kita sekarang akan mulai untuk ngeplay rekam suaranya ya guys ya. Let's go. Iya, aku takut banget guys. Kita harus mendengarkan hasil rekaman suara ya guys ya. Oke, kita mulai. Kita play.
Kita play guys. Ada suara apa? Aku belum mendengarkan suara apa-apa sih. Aku belum mendengarkan suara apa-apa, ya dengerin dulu ya guys ya. Lapar woi, ngonten juga lapar, butuh makan. Ada suara guys, kan dengerin baik-baik deh. Kan? Ada suara ini guys, dengerin baik-baik. Gak suara lagi guys. Tapi serem banget. Tadi ada suara jelas banget dan serem banget guys. Dan aku langsung deg-degan ngelihat lampu buku. Kita udah cari beberapa saat dulu karena aku juga ada di dekat pohon yang cukup besar. Pohonnya tuh nggak kelihatan ya. Coba aku makan dulu ya.